2023 chongmarino naharwi kwplai wngkha Tipra Mothani 13 jon MLA. 13 jon MLA kwplai wngmani yagulo tinino borokni puila assembly o borokni kok narwkthai panda eba voting wngkha. Aboni yagulo kok narwkha borom gwnang Animesh Debbarma, kok narwkthani kok bai gothok liya, aboni bagwi Tipra Mothani 13 jon MLA akhorwi thangkha assembly bisingni phataro. সুতরাং আমরা এই হাউসে থাকবো না। If you are not doing this, then we are walking out from the house. ঠিক আছে, আজকে তো আমি করতে পারছি না, দুঃখিত। কারণ আমাকে যে দায়িত্ব দেওয়া হয়েছে, শুধু নির্বাচনের দায়িত্বটা দেওয়া হয়েছে, অধ্যক্ষ নির্বাচনের বিষয়টা শুধু আমি দেখব। শুরু করুন, নির্বাচন প্রক্রিয়াটা শুরু করুন। হয়েছে, অধ্যক্ষ নির্বাচনের বিষয়টা শুধু আমি দেখব। শুরু করুন, নির্বাচন প্রক্রিয়াটা শুরু করুন। SAK Group of Institute, norok pori manai BSc Nursing tei GNM Nursing. Phainai bisini bagwi admission naharjai tongo Krishnanagar, Notun Poli, Agartala. Kokduk wngkha 8837482563. Tai o SAK Group of Institute o hostel ni sep sap kaham no mano. Norok admission wngna bagwi kokduk bai kwrwngwi mano.